Mon zamanna ta' berubah, kèng pendudu'en zaman rè la berubah, Pak. Az-zaman lam yataghayyar wa ahluz zaman mutaghayyirun. Zaman tidak pernah berubah, penduduk zamanlah yang berubah. Mon zamanna pancet, kèng penduduk nèka aobâ ponan. Mon zaman ta' andi' sala, penduduk sè bânnya' salana. Bilân nyarè orèng bângal ka rèng towana nèka malarat. Mangkèn atokar ro' jhâlân ta' todus ponan. Bilân orèng napa nyamana kamalèngan sè dhisa nèka mungkin rammè, mangkèn pon biyasa. Bânnè zaman sè berubah, kèng penduduk zaman sè ampon berubah. Marghâna jhâ' tertipu kalabân perkembangan zaman. Patettep. Zaman kata apa bhâi patettep, papancet dâ' iyâ la. Kalambhina jhâ' berubah, potongnga jhâ' berubah, cokop la. Osom kalambhi beddhâ, noro' beddhâ. Dhâddhi apa, jhâ'? Jhâ' kalambhi dhâr-bhendhâr èpabeddhâ. Obu' ghus-bhâghus rè èpapètal. Sakanan tèpès, sakanan tèpès, sakacèr tèpès, tengnga nga' tompona taè ro bâdâ. Jhâ' zamanna pancet kèng penduduk zamanna sè aobâ ponan. Masya Allah. Jhâ' berubah apa pancet. Orèng aobâ-obâ ghânèka alamat noro' modern, dhâbuna ghuru dhân kaulâ. Awwaluhu model-model, wa akhiruhu modol-modol. Kabânnya'an model. Akhèrra dol-modol di budina. Rèng kona kan ta' patè bânnya' model. Barokah dhâddhina. Tèngghâl sarong pancet angghuy. Kalambhi potè. Oh, osom batik iladina. Mon ngangghuy batik, ya ngangghuy batik. Ya ta' apa-apa bâdâ remma. Sè pentèng nutup aurat, kèng ta' osa noro' som-osoman rèya la. Osom blangkon, noro' blangkon dâ' iyâ. Ya pancet sobluk celleng, ya la celleng, potè, ya la potè. Bâdâ sè koplo' nga' bunter, nga' tampar Taliban ro bâdâ. Sakarep la koplo'an kata apa? Messer la Messer. Ngangghuy igel, ngangghuy igel la pon sakarep. Polaè la ghellâ' bi' orèng kakè. Mon zamanna ta' berubah, kèng penduduk zamanna nèka berubah. Marghâna zaman nèka selalu dhâddhi, napa nyamana, cellaan. Selalu dhâddhi cacian, selalu dhâddhi korban zaman. Padahal zaman ta' sala, Pak. Imam Syafi'i neng sèttong bait qasidah beliau, syair beliau adhâbu, "Na'ibu zamanana wal aibu fina, wa ma li zamanina aibun siwana, wa nahju dzaz zamanu min ghairi dzambin, walau nataqaz zamanu lana hajana." Nèka dhâbuna Imam Syafi'i. "Na'ibu zamanana wal aibu fina." Kita ini hanya menyalahkan zaman, menyalahkan masa. Bo, zaman satèya jhâ' padâ bâgi zaman bilân. Zamanna pancet. Sala apa zaman rèya? Jhâ' zaman bilân ngangghuy satèya. Ya ketinggalan zaman. Zaman ta' pernah ketinggalan. Al-Islam la yatba'az zaman, wala huwa yafutuhuz zaman, walakinnal Islam yura'i taqaddumaz zaman. Islam ta' pernah ketinggalan zaman. Islam ta' terro noro' perkembangan zaman. Manossa samangkèn nèka hanya menyalahkan zaman, sedangkan kesalahan itu terletak pada kesalahan daripada manusia, bânnè kesalahan daripada zaman. Dhâddhi zaman nè ta' pernah sala. Pancet zaman. Apa sè berubah dari zaman? Orèng sè berubah.